Esaki ta un plataforma unda cu diferente negoshi di Republica Dominicana ta bin hunto y caminda cu nos empresarionan ta wordo cordialmente invita pa participa, pa explora oportunidad economico. Ta un evento cu ta wordo organisa pa Camara di Comercio y Produccion di Santo Domingo y Pro Dominicana, cu ta Instituto di Republica Dominicana pa promove comercio di Santo Domingo den e region. Y aki Aruba lo participa un biaha mas na evento aki. Mi mes lo participa tambe den evento aki pa sera laso di comercio cu empresario di Republica Dominicana y pa di haci mas introduccion di exportador di Republica Dominicana pa Aruba. Mi kier ta un oportunidad importante pa nos empresario, nos importador, esnan cu ta wak semper pa expande horizonte di haci negoshi. Aruba como pais chikito cu ta importa gran parti di su producto, especialmente di mercado americano, mester keda diversifica den economia nan cercano, caminda cu e parti di transporte ta mas facil, caminda kisas e distancia ta mas cerca y Santo Domingo, Republica Dominicana, ta un di e mercado nan importante den Caribe, un mercado cerca, cu hopi producto nan, por ehempel, agricola, dos producto nan di agricultura, tambe den producto nan di construccion y aki e enfoke lo tambe ta riba producto nan agricola, pero tambe producto nan di construccion, tambe parti di energia, parti di tecnologia tambe lo tambe ta presente durante e evento comercial aki y nos ta invita tur e comerciante local, importador, pa bishita e informacion cu nos tin disponibel riba website di Camara di Departamento Economico pa sigui e proyecto aki. Diaranson lo bay tin un anochi di informacion di 6 or pa 7 or na Cas Veneranda, unda cu lo bay splica exactamente kico e emision comercial aki ta encera y tambe pa splica e beneficio di participa na e evento aki.